Venbitna lamah i area uh lian mahmah. Kangvai a pat i veng to a hiah hong pai suak in ah Biahang a Burma border tan. Hiai lamah hong pai to suak in ah Mizoram border tan kiveng kha mawk ahi. Khenkhatte in ah area neu lua mun tawmcik caw hi a ci uh a, hi mahmah lo ahi. Huaiziakin hiai bang i theih thak ding uh tuni in ah i galdona ah Zomite in ah ei area hi lo ah crore 5 val va kikap khia ta hi cih thei thak ding deihhuai ka sa hi. Hiai i kapkhiat ka cihte pen i kidona ahi a, himahleh hiai ah nek le tak i puansilhte huam kha lo hi lai hi cih kha thei thak ding deihhuai ka sa hi. Bangziaka area of operation hi lo a i sia va gamtai tel a hiai zahzah seng a i cih leh Zomite pen lungsim lianpu itna a nei Pathian deihdan sepna hi cih ziakin ah kal kisuan ahi a. Huan ah i melmate in ah ei Zosuante tengteng, Zotate tengteng khat a hon en uh, kuamah hon khen tuam lo hi cih ziak a huai tan a kal kisuan ahi. Huaiziakin Zomite in a sepna bel zahtak tuak, zahtak tham cing ahi cih tuni'n thei thak ding deihhuai ka sa hi. Tuni in ah i nam sepaihte mi 100 val CBDF nuai ah mi 120 val frontline mun sagih ah genthei haksatna tuak in ah a om uh a, ei area hi kei. Himahleh eite bitna dingin ah melmate i ci phot ding a area a om uh a, huaite Loklaphai bang, Kangvai bang, Patzang bang, Bawngmawl, Lainoiphai, Zalenkot, Singheu cihte ah Zosuante bitna di ngaihtuah in ah hun a veng uh hi cih tuni ni tan a deihhuai ka sa hi. ZRA te training i piak ciangin ah mi khat tawh i gal dia i sapte mi 10 kikim a i train ahi a, cikmah a gal i neih lai un leng mi 100 hiai border ah i deploy cih om ngei nai lo ahi. Tam mahmah hi. Hiaite i pannate khawng zahtak tham cing lua hi a cih bang lungsim ah hong lang hun a tam mahmah a. Huaiziakin ah a senna leng sang a pang leng i pang khawm uh a, i hehpih huai mahmah uh. I sungah hong kikei, hong kikei a, kituahna sang kituah lohna di ci tuhtuh pawl bang hong om. Heutute ading haksa mahmah. Himahleh cinlum tawh valh teitei in ah Pathian muangin a kal i suan toto thei a. Huci lo hileh i buaina le phawk pha nawn lo a, ei le ei kibuai gop zak pen mah ta ding hi. Dena i gen sa mah bangin ah ZRO policy Zosuante gawmkhawm ding ci ahih manin ah Zosuante a piangthak nai lote hong piangthak theihna dia i nasepna pen kuapeuhmah in dawhzawhna tawh a nian lailai ni ci hon ngen ka hi. Hiai i galdo pen expensive mahmah, man tam pen mah ahi a, eimah hatna le neihsa do ding hi lehang i nang zawh ka gingta kei. Luke bung 18, cang 27na bang a gen hiam i cih leh, a man tuh mihing hih vual loh Pathian hih thei ahi a ci a. Huaiziakin Pathian in hiai gal hon dopih a, tu tan a ama hatna nang zo hi. Pathian min i phat ahi.